Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina nata nakhliena vaw hnei tua ei sila. Hlazy 'nobu 16, châ 11. Nâta hrona lâpi cha na pahmô chi ta, na yna liata cha lyna kipa cha a y, na ku chachâ dâna cha chhâzaw alyna a y. He Biehrai châ heta Khazohpa ahlaona su liata alyna nata thaphana kipa a yzie maniah pachu ta. Khazohpa heta lâpi dopa eima chhi thei nawpa ngâlâh châ leipa ta, eima hro liata alyna kipa nata nohlaona zy eima dao thei nawpa ta, eima lâpi maniah a chhuah nozie a sia kawpa ta maniah a chho. Khazohpa ypâna khochhihpa dao pi ta, ano eima hniana heta keimo liata bie maniah a taipazy a hnôchâna thei la khochhihpazy eima padi thei tyhpa a vaw châ. Khazohpa nata azaona phapa eima hneipa vâta, eima hro liata alyna vaw tlôpa heta, khizaw ta thaphana nata alyna maniah a piepazy cha a khô pathla khai ha tyh. He heta Khazohpa cha thlalôhna nata lyna kipa maniah pietuhpa a châzie a sia kawpa ta a palâsa Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen.